Sabaa o şafk, angısını biz göreriz sizinnän açtıynan perdeleri, şafk, angısı getirer bizä sıcaklıı hem dä eni umudu eni yaşamaya, hem dä belli ki eni günün bir taazä soluması. Eni günä adımnêêrız GRT kanalınnan birliktä. Hayırlı sabaalar herbirinizä dileerim. Sabaa hayır olsun, Gagauziya. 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 Uşaklar bizim diil sade çiçekliimiz, ama güneşimiz dä, kısmetimiz hem dä geleceemiz. Uşaklarlan kim işleer, bu insannar alem taa başka türlü kendilerini yaşamakta duyêrlar. Çünkü uşakların gözäl bakışları, bu kısmet, bu temizlik, bu açık can erleri, onnar baaşlêêrlar insana gençlii. Halis o insannara, kim onnarlan bütün gün sırasında bulunêr. Sölämeerim şindi analar, bobalar için, bu belli ki. Ama bu insannar, kim kendi çalışmasını adadılar uşaklarlan işlemeyä, bilgileri onnarı yaşamanın çeketmesindä vermäk için, bu insannarın önündä halizdän baş lääzım iiltmää. Bileriz, ani büünkü gündä Gagauziyanın uşak başçalarında iki soyda götürülener üüretmeklär, dual üüretmesi taa söleriz, neredä hem rus dilindän kaarä gagauzça götürülener, taa derindän üürenmäk, hem dä devlet dilindä üüretmeklär. Bizimnän birliktä üüredicilär gagauz dilini, angıları götürerlär Avdarmanın uşak başçasında, Viktoriya Gargalık hem dä Ekaterina Kasım. Sabaanız hayırlı olsun, hoş geldiniz studiyamıza. Gözäl bir tema açıklayacez. Sizin terbiedicilik, üüredicilik zanaatınız için lafedecez. Avdarma küüyündä uşak başçası, onun hem dış görümü gözäl, eşil, var uşaklar için oynamak erleri. İçindä dä hep ölä bir sıcak atmosfera. Angı oluşlara da katılmadık, hererdä belliydi uşakların gözäl konuşması gagauzça da, rusça da, rumın dilindä gözäl sözleri. Hem dä belli ki, gözledilär, ani bu işi götürerlär uzmannar. Siz gagauz dilinä üüredersiniz uşakları, uşakların terbiya etmesindä çalışêrsınız. Birazcık annadın Avdarmanın uşak başçası için. Nesoy bu kurum, nesoy kollektiv burada çalışêr, hem dä uşacıklarınız için genä sölärsiniz. Elbetki, bizim uşak başçamız pek büük, gözäl. Bizdä uşak başçasında edi gruppa bıyıl var. Bir hazırlık, bir büük gruppa, iki orta, iki küçük gruppa, bir dä küçücük uşacıklar, küçücük gruppacıımız. Uşak başçasının içindä var hepsicii, ne lääzım uşacıklara deyni. Var mebelimiz dä, büük raat gruppalarımız da. Var üüredicilerimiz, herkezi kendi erindä çalışannar, ani dil üüredicilerimiz, muzıka üüredicilerimiz, var logoped, var onun kendi kabineti, büük ortam hazır uşacıklara deyni, var psihologumuz, angısı genä işleer uşacıklarlan. Bizä kalêr sadecä uşacıkları sevmää hem dä onnarlan barabar işlemää, onnarı kaldırmaa. Acaba nicä günü çeketirersiniz hem geçirersiniz uşak başçasında? Sabaalän geldiynän biz onnarı karşılêêrız, yapêrız sabaa gimnastikasını. Sora olêr zanaatlar. Sora biz çıkêrız dışarı, neredä oynêêrız onnarlan oyun gagauz dilindä. Nesoy oyunnar, afedersiniz? Saklambaç var, tut dostunu, ondan sora kim taa hızlı, çevrä. Var pek çok oyun. Var yaşa görä. Herbir gruppada var kendi oyunnar uşakların yaşlarına görä. Sora biz onnara okuyêrız masal, yattıynan onnar. Var parmak gimnastikası, zanaatlarda uşaklar yorulduynan yapêrız fizaralık. Ani onnarı birazcık taa uyandırmaa. Büün uşaklar aktiv mi kalışêrlar fizika tarafından sınışları yapmaa, gimnastika, nicä söleersiniz, parmakları oynatmaa, kaçınmaa? Onnar büük havezlän pay alêrlar bu oyunnarda, fizaralıkta. Onnara bu pek interes, muzıkaylan onnar pek beenerlär yapmaa. Aha. Acaba aylelerdä, Avdarma küüyündä, hep buradan, başka erlerdän söleerlär, ani taa çok lafederlär rusça? Osa da var aylelär taa, neredä gagauzça çalıştırêrlar da, sizä buradan birazcık taa işlemää gagauzça? Elbetki, var aylelär, neredä gagauz dilindä lafederlär, ana dilindä, ama ne yazık ki, pek az. Bizdä Var küçücük uşacıklar, angılar gelerlär evdän dä pek gözäl lafederlär ana dilindä, gagauz dilimizdä. Da o kadar ısıdêr canını te bunu duymak da, hem dä meraklanêrsın da, acaba taa ne biler uşacık. Ama rus dilindä, ne yazık ki, taa zeedesi lafeder. Ama uşaklar genä dä pek kolay katılêrlar. Bu uurdan uşakları ki, taa ziyadä gagauzça üüretmää, nesoy metodikaları, nesoy yaklaşımları uşaklara kullanêrsınız ki sevsinnär kendi ana dilini, taa çok lafetsinnär? Bän gagauz dili üüredicisi olarak bän taa ziyadä kullanêrım, hepsini savaşêrım kullanmaa oyun formasında. Çünkü uşaklar oynarkana, onnar hiç annayamêêrlar, ani şindi biz üüreneriz saymaa ya da şindi biz üüreneriz renkleri. Onnar daalêrlar oyunun içinä dä hiç annayamadan çıkêr, ani artık bir şeyä baalandılar, bir şey duydular, bir şey tuttular akıllarında. Onun için oynayarak taa ziyadä. Bunnarı ne verersiniz derslerdä, olêr mı kolaylık, deyecez, bobalara, analara vermää bölä bir sınış, ani evdä dä kaaviletsinnär tüm bilgileri? Osa da sizä, nicä üüredicilerä, bu yük sade sizä mi kalêr? Yok, biz uşak başçasında herbir gruppada asılı bizim aylık temamız gagauz dilindä. Ana-bobalar, angılar merak ederlär, onnar varınca görsünnär bu ayın temasını. Orada var dialoglar, ne varınca sorsunnar, lafetsinnär ya da oynasınnar. Öncedän biz Vayberdän dä çok yollardık. Hem dä herbir ana-boba istediindä varınca yaklaşsın üürediciyä, annasın hem uşacıın durumunu, ne varınca ona yardım etsin, hem dä neyä görä varınca ilerletsin kendi uşacıın bilgilerini. Ani bu hiç zor diil. Biz her sıra açıkız ana-bobalara. Viktoriya, siz 9 yıl çalışêrsınız uşak başçasında, siz dä, Ekaterina, 5 yıl. Siz taa çok terbiedici olarak girdiniz, ama bilerim, ani şindi üürenersiniz gagauz dilini, üüredici hep olmak. Bu yıl bän başladım üüretmää gagauz dili üüredicisi. Kendi grupamda üürederim. Bana bu taa kolay. Bän uşacıklarımı bilerim. Bilerim, ne onnar bilerlär, ne onnar varınca üüretmää. Onuştan bän düşünerim, ani bana taa kolay bu üzerä. Nesoy metodikaları deneersiniz ya da geliştirersiniz kendi derslerizdä? Var bizdä audioskazkalar. Audiomasallar, onnar gagauz dilindä büünkü gündä var, onnarda kolaylık var, çizgi filmneri dä var. Çizgi filmnär var. Pek çok interaktiv oyunnarı ekranda biz göstereriz uşaklara, onnara bu pek meraklı, bän nicä pek meraklı olêr onnara deyni. Nasıl uşaklar ilerlerlär te bu üüretmäk derslerindä? Almadan sade gagauz dilini, ama uşakların büümesi uşak başçasında yıl-yıldan görüner mi? Elbetki. Elbetki görüner, çünkü uşak geler uşak başçasına, var uşak, hiç lafedämeer. Ani ana-boba rus dilindä sölärsä dä, o kadar, o sallayacek kafasını. Ama hazırlık grupasında artık okula gider, uşaklar pek üüsek uurda. Onnar hem okuyêrlar, hem bilerlär renkleri, sayıyı. Gagauz dilindä bilä alsak, biz saymaa 20-yädän bileriz. Biz renkleri bileriz, aftanın günnerini bileriz. Varınca sizä annadayım bir şaka. Buyur. Bän açan evlendim, kayınanam hep därdi bana: te cumartesinä, te bu işi yapacez. Bän bütün afta düşünerim, Allahım, angı gün o cumartesi acaba? Da te açan girdim, dedim, ani ko uşacık küçük olsun, ama birkaç uşacıktan biri hep o kadar üürenecek bu aftanın günnerini dä. Da başladık üürenmää, pek tä gözäl üürenerlär, pek tä gözäl bilerlär, kaç gün gelerlär uşak başçasına. Kaç gün evdä dinneneriz. Ani uşaklara verdiynän uşaklar kapêrlar. Onun için bizim işimiz en önemlisi sadecä uşaklara taa zeedä vermää. Onnar kapêrlar. Siz sölediniz, ani oyunnarı geliştiräkän, çizgi filmnerini, audio seslerini uşaklar taa ilin kapêrlar. Da. Bunnarı kullanêrsınız, o sade sıradakı mı derslerdä, osa sıra geler, bu yardıma yaklaşasınız, açan yortular geçirersiniz, osa da açık dersleri mi, ne bileyim? Açık derslerdä, elbetki, biz savaşêrız göstermää uşakların bilgi uurunu taa zeedä. Ki biz dä görelim, ne uşaklar, neyä, angı uura etiştilär. Bizim terbiedicilär dä geler, onnar da bakêr, ani onnar da varınca kararlasınnar, deyelim, te gagauz dilindä bilerlär, deyelim, rus dilindä birazcık kaldıralım bu uurumuzu. Kullanêrız oyunnarı da, açık zanaatlarda da, yortularda da, hep o biz üürendik, deyelim, vatanımız için pazılı toplêêrız, bayrak, onu yortumuzda da varınca kullanalım, nicä yarışma. Bir uşak kaçarak kaçêr, iki sırada. Kim taa hızlı birär, birär, birär parça koydu, angı sıracık taa hızlı onu başardı. Ani kullanêrız, elbetki. Kimi kıpımnarlan sizin yaşamanızdan, uşak başçasından, yortulardan paylaştınız bizimnän. Biz dä şindi var kolayımız onnarı siiredelim, hem dä bizim dä siiredicilerimizä gösterelim. Siz dä bir kommentariy yapasınız. Bakêrız portretleri. Bu uşak başçası dışarıdan. Da. Dışarıdan, da. Bu yazın pek gözäl. Var herbir gruppanın kendi alanı, neredä oynêêrlar. Biz savaşêrız gagauz kulturamızı genişletmää. Onun için geçireriz türlü oyunnarı, türlü yortuları. Savaşêrız pay almaa herbir konkursta, angısını bizä teklif ederlär. Masalcıkları yapêrız uşaklarlan. Bu bizim uşacıklar yortuda faladılar papşoy. Papşoy falêêrlar. Pek meraktı, zorlan çıkardık onnarı oradan. Bu açık zanaat hazırlama grupasında uşacıklar gittilär lafkaya, paraylan, oyuncak paraylan aldılar meyva, zarzavat. Bu yortularımızda oyun oynardık. Uşaklar pek gözäl bilerlär yortularda gagauz halk oyunnarını da oynamaa. Bunun için dä şükür ederiz bizim muzıka üüredicilerinä, angıları pek islää üürederlär. Adlarını da varınca söleyelim. Bizdä var Aleksandr Mihayloviç üüredici hem dä Nikolay İvanoviç, saa olsunnar. Bu bizim bitkinci yortumuz. Açık zanaat, nereyi biz teklif ettik ana-bobaları, vardı babularımız, angılar çok şen kaldılar yortudan sora. Çünkü hiç bilmäzdilär uşakların bilgilerini bu uurda. Onnara eni bir şey geldi. Anmak portretleri. Burada da, anmak portretleri. Burada biz yaptık ana-bobalarlan defile. Herkezi gösterdik gagauz rubalarını. Bu biz Kasım yortusunda kuzucuklarlan oynadık. Bu açık zanaat. Portretler, evet. Bakayım, hem uşakların var millet rubaları, hem dä sizin üüredicileriniz dä var rubalar. Bunnar uşak başçasında mı bulunêrlar? Da, onnar uşak başçasında. Biz onnarı birazcık genişlederiz, birazcık diiştireriz ki eni-eni, tazä olsunnar. Bu sabaa gimnastikasını biz geçireriz. Üülendä okuyêrız masal. Aha, nicä sölediniz. Da. İnteraktiv taftasından işleersiniz. Da, var kompyuterlerimiz, var interaktiv taftamız, var interaktiv masamız, var türlü oyuncaklar, bütün metodika materialları. Gagauz dilini alsak, var Antem programasına baalı kiyatlarımız, kartoçkalarımız, büük plakatlarımız, tefterlerimiz, individual herbir uşaca materiallar var. Onun için işlemää kolay. Bencä annadım, hem dä bu dooru büünkü gündä istediklerä görä dä, ani analar, bobaları da, onnarı da katêrsınız hem yortulara, sınışlara, ev işini yapmaa deyni, bir yortuyu geçirmää deyni, onnarsız da zor. A havezlän katılêrlar? Katılêrlar mı analar, bobalar? Havezlän, havezlän katılêrlar. Onnara da bu meraklı, nasıl geçer uşakların günü, yortusu. Sanêrım, ani onnar şen gelip, açan gelerlär bizim yortularımıza. Hep ölä sölediniz, ani var logoped dä, var psiholog da uşak başçasında. Bu üüretim kuralların, kanonnarına görä istediklär büünkü günä. Uşakların sözlerini doorutmaa uşak başçasında bu dooru. Çok mu uşak var, angılarına sıra geler, deyecez, logoped üüredicisinä işlemää? Ne yazık ki var. Deyelim, şindi birkaç yıl geeri taa azdı. Şindi taa zeedä. Var uşaklar kapalı, onnar zor isteerlär lafetmää, zor savaşêrlar, giderlär kontakta. Var uşaklar söleerlär, ama türlü defektlärlän. Onun için logoped işleer. Ama ne yazık ki uşacıklarımız var. Bu taa çok ne soy boylar? Küçücüklär mi osa? Küçüklerdä pek annaşılmêêr. Hem dä, da, hem dä küçüklerdä var yannışlıklar, angılar uşak kendi düzecek biraz taa kalkındıynan ayaa. Duyacek dooru sözü, deyelim, da kendi doorudacek kendisini. Var yannışlıklar, angılarını yok nicä uşak kendi diiştirsin. Orada lääzım artık çalışmaa. Gagauz dili derslerindä acaba bu afiksleri, lafların sonnarını uşaklarda nicä doorudêrsınız? Onnar rusça taa zorlayêrlar, sizin demeniz gibi, taa küçücük üürenerlär sade lafetmää. Ama gagauzça birazcık taa zor geler, osa zorluklar yok mu? Zorluklar var, ama yok nicä söleyim, ani pek büük. Uşaklar taa islää annasın deyni gagauz dilini, bän savaşêrım onnara vermää yavaş tonnan, taa meraklı, ki uyuklamasınnar zanaatta. Hem dä lafları böleräk yavaş-yavaş parçacıklara, ki uşak duysun, angı, deyelim, sözü nicä taa dooru söleyelim. Biz kullanêrız pek oyunu, lafı paycıklara bölmäk şamarlarımızlan. Uşakları bu meraklandırêr, uyandırêr. O zaman da paycıklar tek-tek sölediindä uşak taa islää onu duyêr, taa islää dä söleer. Elbetki, uşakta yannışlık varsa, bän onunnan ayırı da çalışêrım. Deyelim, zanaattan sora 2-3 minutçuk bir lafçaazı birkaç sıra tekrarlêêrız. Ondan soracım uşacıı severiz, söleeriz, nesoy sän akıllıysın, nesoy sendä islää oldu. Onun uurcaazı bölä kalkêr, deer, bän öbür zanaatta genä söleyecäm dooru. Ani savaşêrız. Sizin üüredicilerin arasında, kollektivdä yardımnar var mı biri-birinizä, deyecez, diil profesionallık uurunda, deyecez, bekim bir uşacıklan nesoy taa dooru işlemää, nesoy ona bir yaklaşım bulmaa, ki yardım etmää uşak sevsin, ama ret etmesin bu dildän mi, laftan mı, bir nesoy sınıştan mı, biri-birinizä yardımnar var mı, sorum var mı, nasaatlar isteersiniz? Elbetki, yardım var. Kollektivdä işlärkän her sıra lääzım olsun biri-birinä saygı da, yardım da, annamak ta. Çünkü işimiz zor, uşacıklar var hertürlü. Deyelim, benim zanaatlarımda psiholog arada-sırada uşacıı alêr. O çalışarkana benim var kolaylıım öbür 18 uşacıklan çalışmaa. Çünkü uşaan varsa da derdi, o katılmêêr proţesä. Bän dä burada 18-ä bakarak o biriciini var nicä kaçırayım gözdän. Onun için, elbetki, biri-birimizä yardım ederiz, destekleriz, savaşêrız bir eni işä üüretmää ya da bir eni bir şeyä göstermää, elbetki. Ekaterina, siz yılkı yıl üüredersiniz gagauz dilini. Ne kadar sık sıra geler kollegalarınıza danışmaa, bekim nasaat için, bir yardım için? Olêr mı bölä? Kollegama taa çok danışêrım Viktoriya, o gagauz dili üüredicisi. Elbetki, o bana çok yardım eder. Bän bilerim, ani metodika materialı büünkü gündä var. Var. Bakınca, nicä 10 yıl geeriydi, nicä 15 yıl geeriydi. Üüretim tarafından da var. Ama bilerim, çok kuvet koyêrsınız siz dä, üüredicilär, evdä bir şeylär kesmää, iştä mi, hazırlamaa mı, nesoy da. Bu uurdan ne uşaklar severlär, deyecez, kendileri mi katılsınnar proţesä, kesmää mi, ne bileyim, plastilindän bir şey yapmaa mı, yapıştırmaa mı, büünkü gündä ne en yakın uşaklara? Susaraktan mı işlemää, sözlän mi işlemää, osa da fizik tarafından nesoy sınışlar yapmaa? Aktiv mi uşaklar? Benim bakışıma, uşaklar aktiv. Ama versäk onnara bir iş masada elceezlerimizlän yapmaa, onnar herkezi katılacek. Onnar pek beener bir şey parmacıklarınnan yapmaa da kendi düşünmeklerin içindä kalmaa, onnar severlär. Ne deyecez yapmaa? Ne deyelim? Deyelim resimnemää. Uşaklar pek beenerlär. Verelim plastilin. hamurdan iş yapmaa uşaklar pek beenerlär. Ama eer biz koyarsaydık neetimizä bir oyun, kaçmaklan, koşmaklan, atlamaklan, onnar genä haves. Uşakların daima lääzım üüretmäk prosesindä etapları biri-birini diiştirmää. O zaman onnar herbir işä haves. Onun için bilä diiştirdiynän, yaptıynan onun ortalamasını kolay. Var umudum, ani bunu sade diil uşaklar yapêrlar, ne siz sıraladınız, ama siz dä onnarlan birliktä yapêrsınız. Elbetki. Siz dä çalıştırêrsınız. Büünkü gündä nesoy uşaklar bizdä? Açık. Her taraftan aldıynan açık. Da, açık, şen üzlü. Zanaat gider, geler, bana mamu kosmetika aldı, öbürü gider. Bän burada bişey annadêrım, te deyelim, gagauz halk rubaları bölä-bölä. Uşacık geler, dürter, bana Ded Moroz bunu getirdi. Deerim, islää, islää, gider, öbürü geler. Uşaklar açık, uşaklar beener lafetmää, paylaşmaa, isteerlär dä. Ani. Avdarmanın uşak başçası, nicä sizin sözlerinizdän işittik, nicä biz dä gördük, oldu kolayımız, büünkü gündä çalışêr, var hepsi kolaylıklar, hem dä çalışma götürülener. Viktoriya, siz bu yıl katıldınız gözäl, yılın, var nicä sölemää, yarışmasına, Terbiedici 2024. Etaplar geridä mi kaldılar mı? Var taa nelär mi geçiräsiniz? Birazcık annadasınız bu katılmak için, hem dä sizä ne kadar önemli bu pay almak? Bizim uşak başçasında geçti lokalnıy konkurs. Birkaç terbiedicinin içindä ayırıldım bän. Geçti artık üç etap. İlk etapta biz kendimizi tanıştırdık. İkinci etapta geçti açık zanaat. Eni uşak başçasında, eni uşacıklarlan, neredä sän bilmeersin uşacıkların bilgi uurunu, kendini göstermäk için, kendi bilgilerini göstermäk için. Üçüncü etapta situaţiyayı korumak. Önümüzdä kaldı sadece heyecannan beklemäk sonuçları. Acaba kim ne tarayacek? Ama kimdä dä ne olmasa, en önemlisi gitmää bu konkursta. Bän sanêrım, pay almaa. Benim için meraklı o, ani bän tanıştım eni insannarlan. Bän gördüm eni insannarı, onnarın becermeklerini. Bän gösterdim kendimi. Kendim birazcık kalktım eni uura. Bizdä geçän yılda vardı pay alan uşak başçamızdan. Bu da verdi bir eni stimul ki ilerletmää kendi becermeklerini, kendini göstermää, insannan tanışmaa. Kalêr sade şindi çıkışları beklemää, dalgalanmaa kilerdä, ama bu genä çıkış, son etapı bir yortu gibi sizä deyni olacek, sonda birazcık da dinnenäsiniz. Dileriz gözäl başarıları. Enseyecek o, kimi seçecek jüri, ama dooru sölediniz, ani en önemli katılmaa deyni. Saa olasınız, ani programamıza katıldınız. Uşacıklarınızı gördük, uşak başçanın kolaylıklarını da gördük. Gözäl çalışmak yolunu dileriz, hem dä gözäl bir gün sizä. Çok saa olunuz. Adêêrız. Bizimnän birliktäydi bu sabaa vakıdında musaafirlerimiz Avdarma küüyün uşak başçasından Viktoriya Gargalı, gagauz dili üüredicisi, hem dä Ekaterina Kasım, hem terbiedici, hem dä üüredici gagauz dilindä. Musaafirlerimizi geçireriz, programamız da ilerleer. Nansa da ветроверти, нанса камечеркарти. Ma senta una voce che nel vento parla di te. Quest'anima senza cuore aspetta te. Le notti senza pelle, i sonni senza stelle, immagini del tuo viso che passano all'improvviso mi fanno sperare ancora che ti troverò adagio. Chiudo gli occhi e vedo te, trovo il cammino che mi porta via dall'agonia. Sento battere in me questa musica che ho inventato per te. Se sai come trovarmi, se sai dove cercarmi, abbracciami con la mente. Il sole mi sembra spente. Accendi il tuo nome in cielo. Dimmi che ci sei, quello che vorrei, vivere in te. Il sole mi sembra spento, abbracciami con la mente, smarrita senza di te. Dimmi che ci sei.